about that. Yeah, yeah. Open. Havaring yok. Havaring yok, remin yok. Gitti. Havarotun yakmadı. Nasıl telefon taksisi? Remen taksi? Alo. Remen. Remen telefon. Kaçpaydı ekan ya. Polisiya katıp kalgan ekan. Kazakstan'ın zanına bağınbaydı ekan. Kazakstan'ın zanına bağınbaydı. Оборотын да жакпайт экен. Не деген анау көрүнүс дейм. Сол полицияны алып куп келатырбыз артынан. Не деген кашуу дейм да. Казак элин өзүн элинен коргоду полициялар каптап кетти Шымкент. 508 АПО 7. Кичкентай көчөдө карасыз. Ала кичкентай балдар кетип турат. Эле, эле. Не деген басыбыздан. Поворот жакпады дагы. Не деген нарушение. Сумдук бир нарушение. Мына көчөгө кирип кетти да поворот жакпады. Ал тагы поворот. Ал эки кел. Тагы поворот жакпады. Туге кирди го, карабайын. Бас, бас. Кекирсе тирилет да кыз. Деген басы сып кетти анау. Карашып баратыр. Не деген али жашилерден да шаңгытып мына кичкентай көчөдөн. Ой Алла, Алла. Таа поворот жакпады. Биз нарушение го короче. Дал. Тагып алган. Телефон мезелес кетти. Белдигин тагып алган. Телефон колда али. Баскырсыз. Ана кыста болуп жакпады, кыста анан. Оборот жакпады ана кыста да. Каскарс убакка чыгам ана жерде. Маргарет деп атыр ана машина. Сен дагы Маргарет. Ана мен каршы болом. Эки тут. Азыр полицияны кудуртуп жиберип жатыр. Качты, качты, качты. Качты полиция. Качты полиция. Көчөдөн шана. Полиция качты. Ку-ку-ку. Качты центрде, качты центрде. Кусай, жүгүрсө, жүгүрсө, ишмаган. Жүгүр. Ишмаган, жүгүр, жүгүр, жүгүр. Жүгүр, жүгүрсө катырак, болмаса жол бер маган. Эй, мына деген. Кайка качты, кайка качты? Кайда полиция, кайда качты? Солга, солга. На жака, солга дейт.
Bir gel, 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 bağırın. Bir gel. Gel, bağırın. Bir gel. İç istiyor olayın diyor. Git. Gel Nacaka, gel. İnspektör. Kalka git. Polisi kaydı. Ara qaray, çikirib ötüp ketdi. Ya. Şivağan qo ana aydaular bar qo. Sumduq qo ana aydaular. Ha? Ha? Mana aşkın çıxıb gəlir. Sən qaçırsan? Sən qaçırsan? Yox, yox, durun, yox. Biraz durun, yürüm. Yox, yox. Biraz bir stroz. Çok olmuyor. Ayağım kayırı var. Çok ağzım kırıp gitti, kamerada var mı? Давай, группа вызывайте этиндер. Ответственность шақырыңдар. Сен үйіне полиция кірп кетті, шивағын абайла. Шивағын сияқты. Өмір осы кішкентай шақалақтарымызды басып кетуге сал қалды. Артынан тоқтатайық десек тоқтамайды. Қаланың өзінде тоқтамайды. Сондай сәрекет болып жатыр. Полиция халықтан қашып жүр. Білмеймін неге екен. Мүмкін шыбаған, мүмкін наркотасы бар. Қазір көлігін анықтаймыз. Эвакуатор шақыр, қасыңда ма рация? Кім аты жөнің? Kim? Jo aytasız. Aybek. Aybek maşallah. Tanıp tursun ba? Na polisiyalar da Allah'ın qalawı men körip qaldıq jolda. Bizdiñ patrulduk xizmetkerler jaqsı maşallah. Bir jerde turmaytındığının sebebi osı. Bizdiñ ministerdiñ jaña patrulirovaniy rejim qoydı qoy. Sol öte jaqsı tamaşa boldı. Patrulirovat etip jürgen kezde bağana bir polisiyanı kördik Gagarinada. Bul körmey qaldı, aynalmay qaldı. Qışqırdıq, qışqırdıq. Қазір енді. Қойсын, отырсын. Намерсте. Полный. Оформ сетіңдер. Біздерде не деген видеосы бар? Пешеход заезд там. Бұтшыт айдаған. Білмеймін, ол бүгін алдына шықты. Эвакуатор шақырыңдар. Эвакуатор шақыр. Ответственность группа кесін. Угонда да болуу мүмкүн. Ишип алган ба, билмейм. Анау не деген айдоо кас? Көрдүңүз го өзүңүз э? Не деген айдоо? Э, артынан барынча жүгүрдүн э? Кашууду келиштире деген мына полиция машала. Ой, кашуудан. Биздер де кашуудан жарыш кылуу керек кой дейм. Казакстан боюнча олимпиада эмес. Ишинде туш ана туура. Кимге звондоңуз? Эсин ашыңыз инспектор, сиз кызматкерсиз. Ашыңыз. Фурашка. Машинаны кілтін алып кетіпті. Фарын өшіріп жасаңыз, несі өліп қалар. Мүмкін андай. Міне артында жезл. Не мынау? Планшетін артына шығыңыз.
планшет. Көрдүн ба? Көрдүн ба кайтпайдаган? Силерде бар го видео фиксация. Э, түшүрдүн ба планшетиңе? Планшетке түшүрүлдү ма? Артын ашыңыз. Мүмкүн жарылгыч чыгаруу бар чыгар. Жарылып кетермиз. Билип алайык да, көз жеткизип алайык. Жок, дурус го, көз жеткизип алайык да. Мүмкүн ан жакта отуруп бир кнопканы басып жиберер. Эмне деген кауптуу керек го? Сол максатта ашып атабыз. Алла сактасын. Канча жерден кууп келатырмын че? Э, токта десем токтомайт че? Бәрін сіз жібердіңіз жазды. Ассалаумағалейкум аға. Жо, мына Мерседес қой қашқан. Артынан полициялар қуып жатыр. Қанша кішкентай балдар бар ғой. Не деген қандай полиция? Ол деген қазір бүгін жұмысын босату керек. По-моему, облгай жақтан шықты ау деймін. Айбек пе еді атың? Айбек. Айдын ба? Айбек, Айбек. Айбек, по-моему, облгай жақтан шықты. Бұның басқаруына құқы жоқ ау деймін бұл көлікті ше. Ана қанша көршілерді қара, қанша көршілерді оятып жіберді. Кішкентай балдар. Е, жалпы не қылып жіберді да мындай? Бұл полиция сондай құқық берілді деп ойлайды да. Полицейский ғой. Наоборот, халыққа жәрдем беруге орнына. Ой, сіз біреудің үйіне кіріп кеттіңіз, артынан қуып едім. Метр қалды ғой арамыз. Мынандай жерде жүгіріп жүр ғой алдында. Сіздер өшіп қалдыңдар ғой. Солға кетті ғой, сен солға, сен солдағын көрдің. Сөйтіп оңға қарай қайылып кеттің. Неге оңға қайылсың? Анау воротаға кіре алмай жатыр. Солға, солға. Мына жаққа солға дейді. Бір берге, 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 бауырым. Берге. Воротаға кіре алмай жатыр, итке тоқтап қалды. Орынбасар, ә, қалайсыз бірге? Амансыздар ма? Танып тұрсыз ба? 26-шы мектептегі несіз ғой? Ореке кім жіберді сізді? Мына кісілер хабарлады ма? Или бір рациядан, соудан, басшы құрамнан? Көмек сұрап жатыр деп, самообращение жіберді ма? Не, бланкі бар ма? Арыз жазды. Арыз жазды. Не жөнді? Бүгінгі болған оқиға жөнді. Бар ма? Не жағдай болды? Бұл полиция, полицияға бағынбай қашып кетті. Жол жүріс қағидаларын бұзды. Өзі қашып кетті, машинасын қойды, пешком қашты ары қарай. Отбасы группам. Группа айналса ғой. Келген себебіңіз ше, соны анықтау үшін ба? Қашты ма, қашпады ма деп? Оқыған алдына бірінші болып келіп, не жағдай болған? Бірінші болып келдіңіз ба, қазсыз? Жоқ, маған енді айтты да сол. Қашып кеткен водительді іздеп таба аласыз ба? Участковойсыз ба? Бәрі жерде связь болу керек, мықты болу керек, профессионализм болу керек. Водительдің кішкентайлардың бәрін қырып жоя жаздайын деді ғой. Е, о, Себастьян деген киноны көруге кетті ғой, әрекен. Ана жерден. Такси ұстап ма? Хабар келді. Қазір қара лупарикке мініп қашты деген. Громова көшемен. Қай жағына қарай қашқан екен? Мә, мына жерде. Жос көрдіңіздер ғой? Мен көрдім, сразу жанын алдым. Мынақтан өтпеді ғой, мынаққа қарай бұрылып көре ғой, эскалатор. Қама?
Анда бала жок көшө болсо мейл түшүнөсүн да? Багана жерде балдар бар го. А? Адам. Жо, Алихан. Төрт жүз сексен каралуу парик. Жоого бериндер ма? Мане кайра түшүп кетти. А, сендердин алдыларыңда ма тошни? Мен карай түштүм. А, болду. Алты стойкпен жогору карай көтөрүп баратыр дейт. Анан соң ачтып карап ал. Так, алты стойкпен обуга жака карай көтөрүп. Жөнө кане. Чоого берди дейт. Хабар келип аткан жок па? Adam жүрөтүн жол бар мына жакта. Бүттү, баланы. Кім бар 8-ші рота? 419 сыра, 419. Айттым, жанды біреу қалды ма? Сен екі. Қалды, Айбек қалып жүрді. Стрела, 8-ші рота кім бар? Тамерлан Ташжол, Алпысбаев, шыңдар. Мерс автоколик келеді, 480 тоқтату керек. Қаралы парик. Тамерлан Ташжол, Алпысбаев көрш сөйрді. Лупарик қара, 480 тоқтату керек міндет түрде. Профессионалдық. Өтті, Алпысбаев құрылады, Тамерлан Ташжолға. Номер айтсы дәулет болды, 480. Арқайды сол. Анау, по-моему, сейчас мы делаем. Қорып тұра берші осы жерде. Қожаны алға қарай жүре берші, мен бері қарай жүре беремін. Бізде старт экипаж, қасиеті жүре барады, өзіне барам басына. Ровно жетте болам деп өтінбеймін. Шерзат қой. Осы қолда. Шерзат ағамызда хабарласып жатыр. Қайда кетті хабар бер, қайда кетті хабар бер. Қайда тобы жүр. Егер басын өстірмә, байды екпей, науырз алаңы, напрос, Алатауды өйқана. Науырз алаңы, саңа түнгіп үйін жұмыс атқару керек. Фото, видео отчет. Өт-өт қалдады, жетті қалдады. Тіке айдап көрі бір, нәқті тұрлады жерлер бар. Хабар берсейіз, қайда кетті? Фото, видео отчет. Асқа сөйеті, 211.
53. Не солдан хабар кеме жатыр ма? Кайда кеткен? Я берди. Мен де не айтпаймын мына хабарды, не хабарды деп. Ту сериясы керек болуп тур. Өзүм ак бересиң мен. Аранча. 480 сериясы кандай? Соо кателесип отур. Соо кателесип отур. Соо жетирген такау. 960 50, 60. Жок ана лупарик. Сиха жака кеткен жок па көрүп жатсыз 480 деген кара лупарик. Мерседес. Лупарик па? Лупарик 480 деген. Онда тикей дейби. Сериясы белгисиз. Кара лупарик. Яндекстин машинасы экен, Яндекс. Кабылданды. Все кабылданды. Биз жайлоо жактамыз. Онда таксист болуп тур го. Яндекс болсо я? Яндекске калай хабарга чыгабыз? Бизге бере алат ондой информацияны. Берет? Себеп кылмыштык ир тасып баратыр го. Берүүгө миндеттүү го. Лупарик или 124 үйгөн бирөө болуп турбаз. Яндекстин машинасына минип качып кеткен кара лупарик немесе 124 көзүп 480 соо кателесип жатыр, таппай жатыр. Бирок мен сондай профессионал кишилер менен азыр кызмат аткарып жатырбыз. Өтө тамаша. Дәүлет па? Дәурен ба? Дәулет деген мырза экен. Машалла, Алла разы болсун бул кисиден. Сол вакыттын протоколун алып келесиң. Кайсы нерсе биз протокол таппай калабыз, не истейбиз? Болуп атырбыз го, рацияга чыкты дурсуз ба? Рация болуп атыр, баары белгилеп атыр. Бир жерде разворот алайын деп тур деди го. Иә. Кай жерде экен? Ана жерде. Ол маңда жүр деди. Значит, биздин алдыда кетип баратыр го. Алаш, алаш базардан деп алаш базар. Охо, артта экен. Направление аэропорт. А, ары карай кетипти. А, все, ары карай кетип. Биз энди хатын көп бир жакка карай келе жатабыз. Ал жакта. Бір қылмыскерді қуып жүр. Машалла, мына кісі Алла разы болсын. Тоқтатылды дейді. Алшеті қосымша көмек керек па, алшеті? Жүр, бара салайық. Көмекке барыңыз, барыңыз, оған керек көмек. Экипаждар барлығы, барыңыз. Қосайыз, уй, қосым. Вот ты направляешься. Қазір бір қылмыскерді қуып бара жатырмыз. Қашпайтын жол Не сидит. Как бороться,
Өтті, өтті. 67.92, 67. Алып шет тұрған мен санаға жейін айтып жүрін штырыла. Ақа кетіп жүрін жақты. Өлі жүрі жақты жүрек, жегіз де жақты. Не деген? Не деген өмірлерін қолып кетті? Тіліп? Закерден өткен жоқ. Закер жақты екен. Өтті, өтті. Қауіпке өмірлерін тігіп, сұрханалы сонда қызмет атқарып жатыр қазір. Машалла Аллах. Ол ұшеті, ұшеті, ұшеті. Егіз, егіз, ұшеті. Ақтау, келелесін бері қарай. Ақтау, байланысты. Майлы ол. Aldım ha, kır devadır mı? Kır devadır. Ben yerde bayansa. Görüşürsün, köpür. Al, gittin, satarsın, sayata. Osmanlı'da çürümeyse bu olak neydi? Kırılana, yürüyordun, 218. Ya, onun 60 dokurakta. Sol, on. Hayda yürü. Alihan, aeroport çakka kadar gelebilir mi? Kurtayım, dur bana, 7-7. Bıraktım. Bırak hafızada. Alihan, niye bu? Aeroport çakka kadar gelebilir. Ana, bir saturnitin talp gel bir aray. Gördüm. Najaka kerek batır bir, kılmıskerler kuk bitti koş. Öttü. Bir rit işaralar jasap kettin. Kazan otkizmiş kazan. Yo, tüze öz kesa, tüze öz. Kazan otkizmiş kazan. Buna kuzetmiş. Cesiz, dönce, şişe kırgınan canla tırgı dolu etmiş maşalarda. Ona ne şişe kırgınan. Çöntü, 801 jetmiş. Kavadir, baylarında 801, kavuldan da, ötpe. Ajaktan kirip kete almaysın mı? Zaptan kir. Естеріңізде болса, біз Чимкент қалалық облгайдың қасындағы кирпешке кіріп келді, я мойындап тұр ол енді кіргенін не қалан. Мен бұл жерде не қарайын? Мен бұл жерде не айтайын деп жатырмын? Мына көлік құралын бірінші сотрудник Қазақстанда көріп жатырған, осында ескі көлік құралын жап жаңа қылып айдап жүрген. Мен кәдімгідей шок болатын сізге ше, брат. Алла разы болсын. Бұл мемлекеттің көлік құралы. Бұл көлік құралында менің ақшам бар, сіздердің ақшаларыңыз бар. Машалла, Алла разы болсын. Міне осындай тап-таза қылып айдау керек. Сол кезде де жуып жатқан еді бұл кісі. Жаңа дөңгелектерін тазалап отқан кезде менің камерама түсіп қалғаны рас, иә? Есіңізде ма? Енді оны мойындап жатыр, оның штрафын төлеген. Бірақ өз халқы үшін қызмет ететін полиция екенін көрініп тұр. Алла разы болсын. Бағана қанша қашып кеткен адамды күдіктіні қуғанымыз,
күдікті деп айтыла ма, не деп айтыла? Қашып кетті ғой енді, дұрыс па? Оған уже статус күдікті болып тұр ма? Машалла, Алла разы болсын бұл кісі. Тап-таза, қараңыздар, тап-таза. Мемлекеттің көлік құралын осындай таза қылып айдап отса, үйіңіз бұдан да таза шығар. Өзіңіздің көлігіңіз бар ма? Ол тап-таза қалатын шығарсыз. Бұдан да таза қыласыз ба? Или мынан тазарақ қыласыз ба? Машалла, Алла разы болсын сізді. Мен ырза болып отырмын. Қара басым ырза болып отырмын. Қазір көлік құралын басқарғанның өзі не деген профессионалдық. Машалла, осындай қызметкерлер көбейе берсін арамызда. Біз мына жерде просто сөйлесіп тұрмыз. Менің және халықтың қаражатына алынған көлік құралын қарасаңыз, қазір жайлап барып түсіреміз. Не істеп жатыр? Тағы тазалап жатыр машалла. Бұл қолы босаса тек көлігін тазалай береді екен машалла. Алла разы болсын шіпі кісі деп. Мен ырза болдым ше. Вот осындай жақсылықтарын көрсету керек та. Бағана Мерседес жайлы звондап отырмыз полицейлерге. Алло. Че там, дәке? Асеге машина стоянға қойдық та, сіз анау өзіңіз анау видеода түсірген бойынша өзіңіз департаментке жүре бересіз ба деп жатқанда, сол ғой бірақ сұрақ. Иә, иә, иә. Әрине. А, бол машина стоянға жауап ұстадым. Қай стоянға кіре? Арғымақта тұр. Арғымақ. Ой, бай, Арғымаққа барып тексереміз ба қазір? Шөрде тұр, бірақ стоянға ғой қазір. Ана ауылға не деген жауап ұстады ма? Не, Бадакана? Жауап ұстады, бәрі, иә, тек қана Арғымақ болады. Арғымақ ұзақ болып кетіпті, иә? Иә. Енді қараңыз, маған фото отчет жібере аласыз ба сол Арғымақта тұрған жайлы? Қаз ғана шығып кеттім, асеге ДТП берген еді. ДТП-ні обслуживать етіп алайыншы, скорыймен адам әкетіп бара жатыр дейді да, сол тез арада кетіп бара жатыр. Бағанағы не болды, бағанағы видео? Бағана бермеді ғой, таппадым ғой мен. Былай іздедім, былай іздедім. Давай, дәке. Хорошо. Бағанағы Шымкент қаласындағы 805 лупарик или 508 бет ұмытып қалдым. Лупарик қызметкер полиция қашып жүргеніне қатысты хаттама жазып жатырмыз. Құқығымыз бар шығар сұрауға? А? Азаматтық құқығымыз бар шығар? Өзіңізді бірінші таныстырыңыз ба? Мен ба? Есіміңізді таныстырыңыз. Болады. Полисі, сақтандыру полисі болмады. Заңның... А зачем я буду ездить? Заңның... Будет на камеру все, зафиксируй. Катаң шараларын көріп... Зачем я туда должен ехать? А? Зачем я туда должен ехать? Не, катаң шараларын көріп... Туда ехать можно и здесь забрать деньги. Вот я поэтому и спрашиваю, у вас есть это? Ну сейчас, если заявление напишите, я все... Кызметінен... Видеосъемку сделаю. Кызметінен... Заявление заполнен. Вы будете... Және... Жүргізуші құқығынан... Мы уже пишем. Және... Жүргізуші құқығынан. Просто зачастую, да, когда жүргізуші құқығынан приезжает Абайского района, да? Удостоверение у айыруыңызды. Этого бланка не бывает. Не, бланк бізде болады. Айыруыңызды сұрана отырып. В соответствии с какими требованиями? Айыруыңызды сұрана отырып. Немесе жасалайын деп жатқан қылмыс туралы арыздарда сұрана отырып. Қай инструкцияда жазылып тұр? Жауап беруіңізді өтінеміз. Қазақстан сұрана отырып. Отырып. Есім бұйрығымен шығарана отырып, жауап беріңізді. Нөмірін білетін шығар. Жазылды төбесінде. Өтінеміз болады мына. Жауап беріңізді. Қай жылғы, қай қосымша екен. Қызметтік куәлігіңіз бола ма? Менің есімім Балқыбаев Асхат болады. Басқой, басқой. Иә, Қазақстан белсендісі. Аскласко деп танылған. Мынау есімім 21 ғой, дұрыс па? Ерасыл Сапарұлы. Полиция аға лейтенанты. Полиция аға лейтенанты. Ерасыл Сапарұлы. 2023 жылы. Әдемі сәкен. Ереке. Сіз юридическим образованием, правильно? Не ма, тергеу тобы ма сіз? Тергеу тобы. Абай аудандық, иә? Абай аудандық. Машалла, Алла разы болсын. Жақсы рахмет. Өзім өткен, осы жерде өткен.
Bizde bir işe çakırdık. Günü işe, Cuma'a deyin çakırdık. 3 saatte geldi, saat 2'de geldi. Cuma'nın vaxtında geldik dedi. Geldi, blankası yok. Boldu, blank alıp gelemiz dedi. Da uyuqtattı. Keşke deyin kuttuk. Tergeye kuttuk. Ya. Kajerde kuttuk sizler? Men de videosu bari var, YouTube çağırsın. Kajerde kuttuk. Piramide meşitte biz Cuma okuduk, Yasmina'nın içinde çay içi oturup, so gözde geldi. Saat 2'de geldi. Sonra kaç saat? Kaçtık mı? Kamerada var. Just saw you. Kamerada ketti, blank alıp gelemiz dedi. Blank alıp gelemiz, seke kütte turasız ba deyip kütemiz de. 2 saat tağı kuttuk, yok. Çayı içip, ana kütken sen çay içi verir dikensin, akşama tüstük biz. Ya просто şey, жағдайлар болады. Ха? Азы кемелестер жағдайлар болады. Жағдайлар болады. Просто сонда сізден талап етіп отырмыз. Просто шынандай не деп қатып отырсыз да өзіңіз. Олай болмайды. Береке деп қатып отырмыз. Береке. Мен қоғам белсендісі болып тұрмын, әр юрист болып тұрмын да, сіз менімен сөйтіп сөйлесіп отырсыз, білмеймін мен. Ары қарай халықпен қалай сөйлесетініңіз да. Бұны біз міндетті түрде мылтықпа жеткіреміз бұл іс-әрекетіңізді. Оны нәрседен аулақ болыңыздар. Жақсы? Халықтың бәрі бірдей. Sizge biz nalık dönüp atırmız mı? Bölüp çağırmayız. Evet, bölüp çağırmayız. Yaş kadar bölüp çağırmayız. Bizde işik. Okey. Ver şu takan. Şans polisi zorluğuna работаю. Kolumuz olsa da olsun çöldettim. Ne, bırakın da şu bir de narodun. Servisle model bir şeyin yanında. Kola kilitin var. He, Maki uç kola kilitin oksik bol bol sege. Вот, например, есть протокол осмотра места происшествия. Протокол выявления. Барак, барак, барак. Вот это все просто у вас должно быть высоко. Точно так же и устно. Мына кісіге тапсырып кетейін да? Мына жерде бар, бар. Арыз протоколда бар. Жаңа нені бес. Қазір копиясын берсін. Копиясын. Жаңағы ма? Сіз менің нөміріме SMS келеді ғой? Иә, мен жолдаймын. Жолдаған кезде шақыртады. Жоқ, оны қоймай мен жолдаймын ғой. Сіздерге в отношении сотрудников, дұрыс па? Сіздерге мен сіздерге мына жақтан куйдун номер мен өткөндөгү жерде хабарлама келет. Ошол жактан Бурунгудай ана эски закон токтотабыз го, жетим мал талоону талап этип РОВД-га барып, э? СМС-кеси жеткиликтүү. Вы главное СМС келет силерге. Вы главное заявите. РОВД-га чакыртат. Вы главное заявите, дайте ответ, что материал перенаправлен. А, вот это он ответ заявит, хорошо? А то вы постоянно что-то забываете про это. Көрдүңүз бе? Заявите. А, ой, басқа. Көрдүңүз бе? Hazır sizge kuşat ötkeremiz. Ne biz jalp? Jalpday kalay bu? Ne bu oğul? Jalpday, kaşkan bu. Bak, videosunuzu çıkaramız. Eğimiz 11, bizi 11. Buna kisige tapsırayın. Görsetem bu. Nomeri jasalıp jazbasın. Bayrağı açığa 8 11. Ben doğru kere 8 şey patat. Ötüm ötkede Ayberge ile 8 şey patat. Так, опорный пункт еще. А, кстати, машина... Номер пистанец, чтобы звонок сидит. Машина на штрафстоянке находится. Надо установить водителя. Машина на штрафстоянке, да? Да. Ассаламу алейкум, құрметті оқырмандар. Участкелік полиция дейміз, Абай ауданы 3-ші номерлі. Арыз жазып жатырмыз, бағана бір полиция мерседеспен. Өте көп нарушениелер жасап қашып кеткен полиция қызметкері. Оған қазір тергеу тобын шақырып, арыз жазып жатырмыз. Сол сәлеметті болыңыздар. Тағы бір нарушитель болған осы учаскелік пункттің алдында бұл нөмір үшінші. Қазір анықтап жатыр қай жерде екен. Қазір хаттама толтырамыз, бұларға көз жеткіземіз, әділ хаттама болды ма. Ары қарай дәлші халық үшін атқарылып жатқан қызметімізді атқара береміз. Не дейді? Не жақтан бұл? Темірлан тасжолы жайлау жақта бұйыстан. Не істейміз? Мен барып жазайын да, сізге хаттаманы суретке түсіріп жібересіз. Келістік.